Prezidente Repúblika fahe Prémiu Sérgio Vieira de Mello kona-ba direitu ekonomia sosiál no kultura ba premiadu hamutuk na'in 17. Tersa-feira, loron 10 fulan Dezembru tinan 2024, Xefe Estadu José Ramos Horta fahe Prémiu Direitus Umanus Sérgio Vieira de Mello iha Salaun Sinha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Liuhusi prémiu ida-ne'e atu rekoñese ema seluk nia servisu hahú husi povu baibain to'o ema VIP sira, nune'e Xefe Estadu hato'o parabéns no agradese ba manán-na'in sira. Ha'u husu ba ita hotu-hotu, ita-boot sira haree, konforme vídeo ne'e, atividades ke sira halo, kada tinan ita iha eventu ida-ne'e, i la'ós eventu ida-ne'e para rekoñese. Iha 28 de novembro, 20 de maio, Estadu, liuhusi Prezidente da Repúblika, rekoñese ema seluk. Desde ema ain-tanan, ain-leba sira, to'o PhD sira iha ita-nia sosiedade. Maibé, iha prémiu sira-ne'e, la iha prémiu finanseiru, pekuniáriu. Iha prémiu Sérgio Vieira de Mello de'it mak iha prémiu finanseiru. Mak ne'e, parabéns dala ida tan, i obrigadu boot ba ita-boot sira, lori Estadu nia naran, ha'u-nia naran, maun-boot nia naran, Parlamentu nia naran. Infelizmente, Parlamentu la iha ne'e, mas Prezidente Parlamentu servisu seluk, maibé maun-boot Primeiru-Ministru, entaun haree ba, se maun-boot hakarak aumenta. Thank you. Enkuantu premiadu Hipólito Alves dos Santos sente kontente, tanba ho responsabilidade tomak ne'ebé nia iha durante ne'e, ohin simu prémiu kona-ba direitus ekonomia sosiál no kultura. Hanesan premiadu ne'ebé ohin simu, sente kontente ho responsabilidade tomak. Tanba ita hatene katak prémiu ne'ebé ohin ami simu ne'e, prémiu kona-ba direitu ekonomia sosiál no kultura. Signifika katak ita-nia prosesu barak ba oin sei iha, ita luta foun sei iha. Liuliu, ita-boot sira hatene katak ita-nia problema dezempregu sei iha, ita-nia problema violasaun direitus umanus sei iha, entaun, hanesan premiadu, sente simu ho onradu, ho responsabilidade, tanba sei iha luta foun ne'ebé mak sei luta mai, i ho prémiu ida-ne'e, sei enkoraja nafatin ami atu bele motiva di'ak liután, di'ak liuliu luta ba iha direitus umanus, ekonomia, kresimentu ekonomia, ita sai problema boot ita-nia rain, ne'e ita sei sai hanesan dezafiu ida. Entaun hanesan premiadu, ita sei haree hotu ba problema sira. Partisipa iha serimónia fahe Prémiu Direitus Umanus Sérgio Vieira de Mello ba ema na'in 17 ne'e, mak Primeiru-Ministru Xanana Gusmão, membru governu no konvidadus hotu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.